Bonswar e byenveni pour nou bann nouvel sports. Dan aktyalite sportif lokal, nou vwar foutbol pour konmanse. Dokter Julie Shamlaye in vin premye fanm Seselwa pour ganny apwente lo en standing committee FIFA. Son apwentman konman en manm ordiner lo komite medikal FIFA i fer ki aprezan i annan trwa Seselwa ki'n ganny apwente lo bann lalis bann komite pibliye sa semenn par Konsey FIFA. Dokter Shamlaye i zwenn Prezidan Federasyon Foutbol Sesel, Elvis Chetty, ki premye Afriken pour chair komite legal FIFA, ek Vis Prezidan Federasyon Foutbol Sesel, Dolor Ernesta, ki li in ganny apwente lo Standing Committee Beach Soccer. Sa i pli gran nonm kantite Seselwa pour paret lo lalis bann Standing Committees FIFA alafwa. Oparavan, le sel Seselwa ki ti paret lo sa lalis ti ansyen Prezidan Federasyon Foutbol Sesel, Sooketoo Patel, ki ti servi konman en manm komite compliance ek odit ant 2013 ziska Me 2017. Dokter Shamlaye i en konsiltan fizisyen sports ek legzersis avek Lazans Swen Lasante Sesel ek Konsey Nasyonal pour Sports, kot i diriz unit sports medicine, kot la i vwar swen medikal pour bann atlet elit e nasyonal. Son perse dan FIFA ti vin an Me sa lannen, kot i ti servi konman General Medical Practitioner pour Lakoup Mondyal Beach Soccer ki ti fer isi, premye konpetisyon parey ki ganny fer lo kontinan Lafrik. Komite medikal FIFA i donn konsey sa lorganizasyon ki gouvern foutbol mondyal lo bann zafer medikal, syantifik ek lasante ki pe afekte foutbol, enkli byennet bann zwer, prevansyon blesir ek bann linisyativ antidopaz. Se Nor Irlande Andrew Massey ki diriz komite medikal FIFA, avek Nouvel Zelande Mark Fulker ki son depite. Donk, nou a dir felisitasyon, Dokter Shamlaye. E dan bann aksyon foutbol, lekip Northern Dynamo in mont premye lo klasman Championship avek 9 pwen, menm kantite avek La Passe ki dezyenm. Sa in posib apre zot viktwar 4-3 kont lekip Bosco, ki zot, zot sibir de defet konsekitif, e sa defet i kit zot senkyenm avek 6 pwen. Northern Dynamo ti bezwen sorti deryer trwa fwa dan sa match avan kapab asir viktwar. Lekip Northern Dynamo e lekip Bosco ti antre dan sa match avek sakenn de viktwar e en defet apre trwa match. Bosco, ki ti perdi son dernyen match kont lekip Tigers, ti pe vin rod en viktwar lo lekip Northern Dynamo. Me de lot kote, Northern Dynamo pa ti anvi vin perdi pwen. Bosco ti kree premye sans danzere dan 16yenm minit, lo shot CL Felistin i fors keeper Ricky Pool pour fer en zoli save pour gard Northern Dynamo dan zwe. Bosco ti ganny en lot sans pour ouver skor dan 20yenm minit, ler ki refri Yosset i sinyal en penalti, ler ki Aldo Dufresne i fer fot lo Felistin dan kare penalti. Felistin i pran son shot, me boul i tap lo poto. Bosco ti pe domin latak boner dan sa lanmwatye. Dan 25yenm minit, CL i pase lo lezel gos, i aranze pour Shaquille Francourt, me son shot ti direk lo keeper. Bosco i finalman war semen gol, ankor enn fwa CL Felistin i enplike ladan, kot la i pase lo kote gos, e ler i aranze, Jean-Yves Tovoniana i skor pour met Bosco devan 1-0. Sa ti retir Dynamo dan zot defayans, akoz la zot ti aktyelman konmans zwe foutbol. Dan 45yenm minit sa premye lanmwatye, Jean-Yves Ratiana Ridimbi i egalize pour lekip Northern Dynamo. Le de lekip ti al dan vestyer lo sa skor 1 lo 1 apre souflet ki ti termin sa premye lanmwatye. Dan dezyenm lanmwatye, Bosco pa ti tarde pour repran zot lavans. Ankor enn fwa, Felistin i aranze pour Elefoni, li son shot i bat keeper Ricky Pool pour en dezyenm fwa. La skor i vin 2 lo 1. Dynamo i reponn 3 minit pli tar pour remet skor egal 2 partou. Rachana Ridimbi ti sibi en blesir ase serye, kot la i ti bezwen ganny transporte lopital pour li ganny tretman. Zwe ti kontinyen lo laplenn, Dynamo i mont en lot latak dan 57yenm minit, lese i Georges Carlo, pull-up keeper ti bon, me ti en pti pe tro for. Bosco i reponn dan 72yenm minit, lo en zoli zwe lekip, Tariq Norris i remet Bosco devan 3 lo 2. Dynamo ti gard zot kalm e zot ti reponn 6 minit pli tar, dan 78yenm minit, lo free kick byen leve par Nery Rose, Tolochwa i skor ek latet pour remet skor egal pour en trwazyenm fwa dan sa match. E pour premye fwa dan sa match, lekip Northern Dynamo i pas devan ler Graham Faure i santre, Aldo Dufresne i skor pour met Dynamo devan dan sa match. Sa lekip sorti Nor Mahé ti lager vreman dir defansivman pour mentenir zot lavans e apre 90 minit, zot ti asir 3 pwen avek viktwar 4 lo 3 kont lekip Bosco. Performans lekip Dynamo ozordi pa ti li ditou ki mon ti pe ekspekte, ki bann zwer pe zwe, kalite zwe, nou pa ti pe zwe nou kalite foutbol ditou, sirtou dan nou defansivman. I mon dezapwent total. Kanmenm mon dir sa, sorry. Bann zwer i bezwen i konpran sa akoz zot pa'n delivre ozordi. Mon dir an zeneral, e fodre espere zot turn back to training akoz fransman nou pa ti en bon preparasyon pour sa game selman. En enportans, si nou ganny sa 3 pwen. An zeneral pour mwan, pa ti li ditou sa performans. Pour konmanse ozordi, mon satisfe avek performans mon lekip, me selman mon dezapwente avek rezilta. Akoz Dynamo pa'n enpresyonn nou e nou ti pran kontrol total foutbol. Me nou'n fer bann silly mistake ki kout nou ser. Me selman ler mon get ofisyel osi, mon dezapwente avek ofisyel. Ler mon gete, goalkeeper i tonbe ater, i ganny injury, en moun kas lipye. Referee, ou allow li kontinyen zwe, akoz ou pa aret foutbol, foutbol, en moun ganny injury ater, kas lipye, ou aret foutbol, ou pran desizyon. La, katriyenm gol la, ler ou gete, be, boul lanmen. E bann desizyon referee osi, in let nou down kantite ozordi. E de defet dan sa de dernyen match, en pti pe la, keksoz pa pe al byen dan kan Bosco? Aktyelman nou annan de injury ki pe met en pti pe dan problenm. Me selman konpare avek dernyen game ozordi, nou game in vreman entans. Nou byen zwe, me selman nou mank bokou, bokou sans kler, kot nou ti kapab pli Dynamo dan premye half, 3, 4, 0. Me selman ozordi sa pa'n pour nou. E nou kontan avek sa ki nou gannyen ozordi, me nou al lo laplenn ankor, nou training, nou retourn next game. Dan basketball, bann aksyon pou kontinyen demen avek match knockout pour bann lekip dezyenm divizyon. 5 er kar lo Victoria Gym, Mont Fleuri Ballers pou zwe kont AB Boys. E byensir, sa wikenn, an vi dezyenm tour eleksyon prezidansyel, pou napa okenn aktivite sportif. Me vwala, Nouvel Sports i termin la pour ozordi. Mersi byen pour swiv.